Despertaste con la sensación pesada de humedad pegada a tu piel, la arena áspera rozando tus tobillos cansados una y otra vez, como si jamás pudiera abandonarte. ¿Cuánto tiempo llevaba ese murmullo constante de las olas golpeando sin cesar la orilla? Igual que tus días repitiéndose sin fin, atrapados en la lenta agonía de esta isla olvidada por todos, incluso por el viento que antes jugaba con las hojas de los árboles marchitos, cuyos ojos se abrieron al gris tenue de un amanecer que no prometía nada, solo el mismo cuadro desolado y silencioso que repetiste 1000 veces. La bruma se extendía, lejana, arrastrando consigo un suspiro del mar salobre, mezclado con el olor rancio de la madera podrida que crujía bajo tus manos. La isla era una reliquia de alguna época que no importaba ya, un pedazo de Japón que había quedado estancado, cubierto por el abandono y el silencio mortal. Sentiste el tacto frío de la humedad en tus dedos, la textura rugosa de la arena que se colaba entre tus uñas, el mar poniendo su aliento salado en la piel expuesta. La luz era pálida, casi espectral, reflejando el cansancio de tus músculos y la monotonía de una existencia sin más horizonte que este recinto que te aprisionaba. Tus pasos eran lentos, resistiendo el impulso de acelerar, porque cada movimiento era una cadena que te ataba más profundo a esta rutina sin fin. Recordaste, con un leve dejo de ironía amarga, aquellos días donde jaz el mundo moderno y sus prisas frenéticas. Ahora, el silencio y la espera eran tus compañeros constantes, bien distintos a cualquier notificación brillante de una pantalla. Aquella lejana vida parecía un sueño ajeno, prácticamente un lujo distante, mientras la isla te mantenía en su abrazo frío, a salvo de todo y de nada a la vez. Te incorporaste con esfuerzo y comenzaste, como tantas veces, la tarea repetitiva que definía cada jornada: buscar ramitas secas para el fuego que apenas caliente el frío interior, raspar con lentitud las rocas para extraer aquella agua escasa que calmara al menos un poco la sed constante. Cada acción se deslizaba en un tiempo dilatado, casi meditativo. El roce de la madera rota entre tus dedos, el leve crujido del follaje muerto al romperse, el eco sutil del viento prendiendo murmullos dormidos entre las hojas secas. Volviste al pequeño altar improvisado, un fragmento roto de tu pasado que recordaba los motivos de ese destierro. Allí, en aquella piedra gastada por el tiempo, sentiste una presión distinta. No fue un sonido, sino la ausencia de uno, el silencio profundo, que parecía alargarse, como si la misma isla contuviera la respiración, invitándote a percibir lo que antes pasaba desapercibido. Fue un cambio sutil, una pausa inquietante en ese flujo de soledad punzante que te había acompañado hasta ahora. El peso del silencio te atravesó de un modo que no había sentido antes. Algo había cambiado en el aire, más allá del gris plomizo de la mañana y la monotonía rota por ese instante de quietud. Sabías que el día venidero no sería igual, y aunque el cansancio y la rutina te reclamaban, una vela tenue y clara de incertidumbre se encendía en tu interior. Oye, antes de que Morfeo te atrape del todo, asegúrate de que sigues suscrito. Para algunos, el botón desapareció y no quisiera que te pierdas las próximas historias para dormir. Aprovecha y deja un like suave como una almohada. Cuéntame en los comentarios desde dónde me escuchas y qué hora es. Tu interacción mantiene este rincón de calma vivo. Gracias por ser parte. Te quedaste quieto,
sintiendo cómo el aire denso del amanecer te envolvía con su manto frío y húmedo. Un abrazo lento que parecía no tener prisa en soltarte. Los minutos se estiraban sin concesiones, cada segundo retumbando con la misma cadencia monótona que el oleaje distante, como si el tiempo mismo se diluyera en esa pausa interminable que habitabas. Permaneciste así, observando la bruma desplazarse, resignado al lento avance de la mañana que apenas despertaba tras una noche tan quieta como tus pensamientos callados. Tus dedos buscaron, casi sin voluntad, la aspereza familiar de la piedra que coronaba el altar improvisado. Al tacto, el frío persistente se mezclaba con la textura gastada. Un mensaje mudo que hablaba de memoria y abandono, un fragmento del pasado que resistía al olvido. Te permitió apoyarte un momento, sintiendo la presión del contacto, como si la piedra compartiera contigo el peso del silencio que se había instalado, un peso que esta vez llevabas sin la acostumbrada indiferencia. Al apartar la mano, percibiste un cambio sutil en el ambiente. El aire parecía más denso, las hojas secas estaban inmóviles, como suspendidas en un marco quieto de tiempo detenido. La brisa, que usualmente arrastraba susurros dispersos, estaba ahora ensimismada, retraída en su propia espera. Inspiraste profundo, dejando que el olor salino y amargo del mar se mezclara con el aroma cárdeno y punzante de madera antigua y humedad. Tenías la sensación vaga y persistente de que algo se mantenía al borde de la percepción, escondido detrás del velo tenue que cubría esa isla marchita. Con pasos lentos y cuidadosos comenzaste a andar hacia el interior, donde la maleza pisoteada crujía con el roce de tu calzado. Cada pisada pronunciaba un eco amortiguado que se perdía en el silencio compartido, como si la isla contuviera la respiración para evitar perturbar algo dormido. La línea del horizonte permanecía inalterable, una franja grisácea que estrechaba la mirada, mientras que por encima la cúpula nublada parecía aplastar cualquier indicio de luz cálida. Caminaste despacio, sin prisa, sintiendo la textura quebradiza de las hojas secas bajo tus dedos cuando, distraído, te agachaste para apartarlas suavemente sin dañarlas. El sonido cada vez más nítido de agua corriendo te atrajo con suavidad, guiando tus pasos con una promesa silenciosa. Al llegar a la pequeña arboleda, identificaste un riachuelo apenas perceptible, sus aguas oscuras fluyendo entre piedras cubiertas por musgo pegajoso. Te detuviste junto a la orilla y observaste cómo el líquido reflejaba pocas luces, liquidando el gris moribundo con reflejos lentos y opacos. Extendiste la mano para tocar el agua, sintiendo la frescura penetrar despacio, un contraste agudo y casi desconcertante frente al constante abrazo del calor tibio del día que aún no comenzaba. Mientras mirabas, notaste que un leve movimiento rompía la quietud. Una hoja perezosa que flotaba, arrastrada lentamente por la corriente, como si el río mismo contara una historia sin prisa ni final. Seguías aquella danza mínima, embebido en el murmullo apagado del agua, donde el mundo parecía reducido a ese breve instante suspendido. La humedad invadía cada espacio y tu cuerpo se impregnaba de su tacto liviano, familiar y casi reconfortante en medio de la monotonía. Decidiste avanzar un poco más, alejándote en silencio, permitiendo que el riachuelo quedara atrás
mientras el territorio exhibía un cambio casi imperceptible en el aire. La maleza se hacía más espesa, la sombra más profunda, y los troncos de los árboles aparecían como columnas oscuras que sostenían un techo de nubes que nunca deseaban romperse. El suelo bajo tus pies se volvía más blando, mezclado con hojas en descomposición y ramas caídas. El crujido apagado que acompañaba cada paso como un recordatorio de la vida lenta y decadente que abrazaba esa isla. Cuando tu mano rozó un árbol viejo, su corteza se sintió rugosa y quebradiza, llenando tus sentidos con la historia silenciosa que guardaba su fibra. Seguías avanzando, con el ritmo medido de cada respiración entrecortada, sintiendo cada pulso como un latido lento y preciso en el pecho. La brisa volvió a soplar tímida, levantando a su paso un polvo fino que flotaba como un susurro difuso, disipándose en el aire gris. Te detuviste ante un claro diminuto, donde los rayos más débiles que lograban atravesar la bóveda gris del cielo caían como manchas deslavadas sobre una roca grande y lisa. El silencio pesaba aquí con mayor fuerza. Te sentaste despacio, adaptando el cuerpo a la forma que había ya sido tallada por el uso o por el tiempo, sintiendo la dureza y el frío mezclados con la humedad que se adhería a tu ropa y piel. En ese instante estiraste los brazos hacia adelante, dejando que el cansancio se colgara de ellos, los dedos extendidos intentando atrapar aire que se escapaba con lentitud y sin respuesta. Delante, la arboleda se movía apenas al compás de la brisa tímida que susurraba secretos casi olvidados. El latido del corazón se ralentizaba en sintonía con la quietud del entorno. Te invitaba a desprenderte de cualquier urgencia y sumergirte completamente en esa pausa que no necesitaba palabra ni intención. Pero justo cuando la calma parecía definitiva, un sonido débil, casi un gemido que parecía surgir de las entrañas de la tierra, cortó esa quietud con su presencia inesperada. No era un ruido forzado ni un grito, sino un eco sutil y apagado, un aviso apenas perceptible que hacía vibrar el aire con una nueva promesa. Miraste hacia la fuente, hacia la espesura donde la oscura masa de árboles parecía haberse cerrado en una boca silenciosa, y comprendiste que ese murmullo contenía un secreto, uno que podía cambiar el curso de tus días repetidos. El viento desplazó una rama seca que susurró, quebrando el velo gris en una invitación callada, y una certeza lenta, como tentáculo invisible, comenzó a arraigarse en tus sentidos alerta, preparando el camino para lo que estaba por venir. Te quedaste quieto, sintiendo el aire presionar con su peso húmedo y frío contra la piel desnuda de tus brazos. El silencio se había hecho un muro alrededor, tan grueso que parecía absorber el mínimo ruido, como si la propia isla evitase cualquier alteración. El murmullo distante del riachuelo se convirtió en el único latido constante, un susurro que arrastraba historias apenas insinuadas entre el musgo y las piedras. Tus pies descalzos hundidos en la tierra blanda bajo la arboleda anunciaban cada paso con un crujido seco y absorbido, como si temieras despertar algo invisible, dormido bajo la corteza y las hojas muertas. Avanzaste con calma, dejando que el espeso aire se colase por las fibras de tu ropa y se impregnara en tus pulmones con lentitud deliberada. La humedad tenía un sabor ácido, mezclado con el leve perfume de las hojas en descomposición. Cada inhalación
era un recordatorio de la permanencia en la isla, de esa lentitud que a veces se sentía como una cárcel invisible. Miraste hacia arriba, donde las ramas entrelazadas formaban un pecho opaco que filtraba apenas la escasa luz del día, y sentiste un pequeño estremecimiento que no podías atribuir solo al frío. Algo latía bajo la quietud. Seguiste el curso del riachuelo, tus dedos rozando las hojas caídas a tu paso. Cada tallo seco y quebradizo se deshacía al contacto. Un sonido sutil, quebrado, que llenaba el vacío. El agua delante de ti reflejaba la grisura del cielo y la amargura del día que despertaba lentamente. Metiste la mano en el cauce, notando el contraste frío y punzante del líquido contra la tibieza pegajosa de tu piel, un toque que despertó algo más allá del simple contacto físico. Cerraste los ojos por un momento y te dejaste llevar a ese instante suspendido en la corriente, donde el tiempo se estiraba sin prisa ni límites. Mientras bebías un poco del agua fresca que apenas calmaba tu sed, un estremecimiento recorrió tu nuca, sutil pero claro. No era solo el viento o el peso del silencio. Había una pulsación, una presencia casi táctil en el aire. Giraste lentamente la cabeza hacia el origen de ese cambio, tus ojos buscando entre las sombras densas que se ocultaban entre los troncos. La penumbra parecía sólida, pero un pequeño movimiento casi imperceptible llamó tu atención. Una sombra que no pertenecía ni al musgo ni a la madera caída. Una figura inestable, como un reflejo fracturado. El pecho se te apretó con esa mezcla de miedo y curiosidad que llevaba junto a ti desde que llegaste. No había ningún sonido que la acompañara. Si el mundo aguardara algo que tus sentidos apenas podían rozar, respiraste profundo, sintiendo el aire espeso entrar a empujones, envolviendo la garganta y los pulmones. Pisaste hacia atrás, el suelo blando cedía bajo tus pies otra vez con ese crujir apagado, una cadencia tan pausada que te invitaba a detenerte y simplemente escuchar. En la distancia, un suave y casi olvidado rumor cobró intensidad, parecido al susurro de un abanico de hojas moviéndose apenas un poco. Te acercaste con extrema lentitud a un árbol caído, su costra cubierta de líquenes y musgo húmedo. Tus manos rozaron la madera podrida delicadamente, y por un momento cerraste los ojos para enfocarte solo en la textura, en el olor a tierra mojada y resina vieja. La sensación fue tan concreta que cualquier otro pensamiento se desvaneció en el instante. Avanzaste de nuevo, guiado por ese eco sutil que parecía salir desde debajo de la tierra o desde algún lugar detrás de los troncos alineados y retorcidos. El suspiro del viento comenzó a mezclarse con ese murmullo, como si la isla quisiera susurrarte un secreto dejado ahí para ser descubierto solo por quien tuviese la paciencia y el silencio necesarios. El aire se volvió aún más denso y unas gotas finas de rocío comenzaron a caer, dejando un rastro frío en tu rostro y rabios reflejos en la superficie del riachuelo. Tus pisadas llegaron a una pequeña depresión en la tierra,
Un claro apenas marcado donde el musgo cubría casi todo y donde la luz moribunda dibujaba charcos oscuros como espejos sucios. Te arrodillaste lentamente, apoyando las palmas sobre el suelo húmedo, y notaste que allí, justo debajo de tus dedos, había un leve temblor. Era un pulso distraído, algo vivo, latente bajo la tierra, oculto pero presente. Miraste a tu alrededor otra vez, sintiendo cómo el peso del aire pesado te estrechaba los sentidos como con una garra invisible. El murmullo creció un poco, haciéndose más claro, como un canto apagado que sin embargo no tenía melodía, sino solo una vibración constante y tenue, una llamada distante. El corazón comenzó a acelerar, aunque intentaste contener cada latido, para no romper la calma precisa que se había apoderado del momento. El cielo plomizo seguía cubriéndolo todo, pero ahora el viento trajo consigo un aroma diferente, como de tierra fresca removida y hojas nuevas, un olor extraño que parecía prometer mudanza, un cambio lento que quebraría la monotonía que desde hacía tanto tiempo contigo. Fijaste la mirada en la espesura frente a ti, donde la sombra oscura se apretaba contra los árboles como una boca silenciosa, un lugar donde el tiempo parecía detenerse y no avanzar. Cuando el murmullo súbito cesó, dejaste escapar una exhalación contenida, dándote cuenta de que todo había cambiado, aunque nada se mostrase aún en el día gris que te envolvía con su manto implacable. Algo acechaba en esa quietud, una presencia esperando pacientemente al que escucha en la penumbra. Y tú, sin moverte, sentiste cómo el mundo contenía el aliento justo antes de devolver su secreto oculto. Te quedaste quieto, sintiendo cómo el peso nuevo y sutil del aire te envolvía con una densidad casi palpable, como si la isla misma respirase con cautela. La penumbra parecía más espesa, y tú permanecías ahí, inmóvil, anclado en esa espera que se estiraba y se hacía profunda, cada segundo estirando su sombra gris sobre tu piel. El murmullo, ahora casi ausente, se había transformado en una vibración lejana, un tic-tac silencioso que parecía marcar un tiempo escondido bajo la corteza que pisabas. Con una lentitud casi ritual, decidiste avanzar hacia la masa oscura de árboles que frente... Delicado, un breve instante donde la memoria y la presencia se entrelazan de forma imperceptible, sin prisa, sin hambre. Notaste cómo unas pequeñas gotas de rocío comenzaban a deslizarse lentamente por las ramas caídas, su caída casi imperceptible pero constante, marcando un ritmo que parecía el latido secreto del tiempo. Te detuviste ante un tronco hueco, grande y oscuro, que se abría como un portal silencioso. Inspiraste con profundo y lento aliento, dejando que el aroma acre de la tierra mojada y el musgo penetrara tu ser. Había un olor extraño allí, mezcla de humedad perdida y madera vieja, con un leve rastro de algo más, quizás un toque de ceniza o barro removido. Lentamente apoyaste la mano en la bóveda hueca, sintiendo cómo el frío invadía el centro de tu palma y se extendía por tus venas, una invitación muda a explorar. Lo desconocido, a tocar ese secreto que la isla guardaba. Continuaste avanzando, y esa sombra que parecías buscar se volvía menos intangible a cada paso, aunque nunca del todo clara ni visible. Apenas un susurro de forma, como un velo que fluctuaba en el borde de tu visión, siempre esquivo. La melancolía se hizo más densa,
La esperanza resistía en la firmeza de tu paso lento, en la paciencia de quien se sabe, parte de un rito sin prisa que debe cumplirse. Al caminar entre los troncos, la luz volvió a cambiar. Un débil rayo se colaba por una rendija que el follaje dejaba escapar, creando un foco tamizado en medio de la oscuridad. El haz se posó sobre un pequeño fragmento metálico desgastado, semienterrado en el suelo blando. Un brillo apagado que reflejaba escasamente la pálida claridad grisácea del cielo. Te agachaste con cuidado, notando el frío que ese objeto transfería al contacto. Un escalofrío que se extendía como una corriente lenta a través de tu brazo. Era un fragmento de algo mayor, un vestigio olvidado que parecía contar una historia rota, un rastro mudo de un pasado que aún permanecía cerca. El silencio retornó inmediatamente, envolviéndote con su manto. La isla parecía haber contenido el aliento para permitir que tu respiración fuera el único uso de sonido que se permitía en ese instante. Cada inhalación, profunda y lenta, llenaba tus pulmones con el aire denso, húmedo y el sabor salado persistente del mar lejano. Tus ojos escudriñaban buscando el próximo detalle, pero había un límite apenas ganado, una frontera que la isla no te dejaba cruzar aún. El camino te llevó a otro claro, más pequeño, cubierto por una alfombra de hojas oscurecidas y húmedas. La humedad se había convertido en una presencia pesada, adherida a tu piel y a cada prenda como una segunda epidermis. Te sentaste con sumo cuidado en una roca lisa y fría, sintiendo el frío descansar contra tus muslos y la rigidez que lentamente se extendía por tu espalda. El cuerpo parecía ceder a esa pausa, al tiempo detenido que la isla imponía sin resistencia. Miraste a tu alrededor, acompañado solo por ese susurro insistente que ahora parecía tener ritmo propio, como un latido grave y cobarde que emergía desde las raíces enterradas en la tierra. El viento era una caricia tenue, moviendo apenas las hojas más cercanas, y ese movimiento se sentía cargado de un sentido antiguo, casi olvidado. El sentimiento de ser observado no te abandonaba, una presencia no visible, pero presente, delicadamente amenazante y gentilmente inquisitiva. Rápidamente apartaste el pensamiento, concentrándote en el roce de tus dedos con la roca, en el tacto áspero de las hojas quebradizas bajo tu palma, en el aire frío entrando y saliendo por tus fosas nasales una y otra vez. Cierta calma artificial se adueñó de ti, mientras el sonido imposible parecía ir creciendo en volumen muy lentamente, sincronizado con tu respiración. Si levantabas la vista, veías la bóveda oscura de ramas que apenas filtraba la grisácea luz que estaba lejos de disipar el velo de misterio y abandono. Y sin embargo, justo cuando pensaste que el silencio iba a reclamar toda tu atención otra vez, un estremecimiento sacudió el suelo bajo la roca, una vibración leve que se expandió hacia tus manos, atravesando la piel y dejando atrás un eco leve, un pulso que parecía responder a algo aún más profundo. El murmullo que emergió entonces ya no parecía un susurro, sino el comienzo lento de una melodía antigua, fragmentada, medio olvidada, que resonaba en el aire cargado de humedad y promesas. Volviste a mirar hacia la espesura, más allá del claro, donde la sombra se tornó por un instante más sólida, más tangible, y justo antes de que una brisa gélida
hiciera que el cabello se te erizara, supiste que ese secreto a punto de manifestarse cambiaría el rumbo de tu espera. Te mantuviste en silencio, sintiendo cómo ese peso denso y casi tangible flotaba en el aire, plasmado en la quietud de la mañana, que parecía rehusar despertar. Tus músculos, cansados por el esfuerzo invisible de la espera constante, se relajaron apenas, cediendo a la paciencia impuesta por la isla. La neblina seguía desplazándose lenta y prieta, arrastrando con ella un olor profundo a tierra, húmeda y madera vieja, fundiéndose con esa esencia salina que nunca abandonaba el ambiente. Con movimientos sutiles, diste un paso hacia adelante, y el crujido amortiguado de la hojarasca bajo tus pies se mezcló con un susurro lejano, casi imperceptible, que el viento quiso arrinconar en la invisibilidad. Cada respiración sentida, cada pulso íntimo, estaba envuelto en ese entorno donde parecía que el tiempo mismo había sido enredado y estirado, su cadencia ralentizada por un encantamiento silencioso que te obligaba a observar con detenimiento el mundo reducido a su forma más elemental y callada. Llegaste a la base de aquel tronco hueco, reclamado por el musgo y la sombra. El frío que irradiaba no mordía, sino que hablaba con suavidad, como un aliento antiguo. Tus dedos se deslizaron lentamente por la corteza resquebrajada, mientras tratabas de atrapar con tus sentidos cualquier detalle que rompiera la uniformidad del silencio que te había envuelto. La humedad se condensaba en pequeños rincones, goteando despacio, dejando rúbricas en la madera que parecía contar una historia sin palabras, apenas insinuada en los surcos y trazos de su piel gastada. Elevaste la vista para abrazar el claro que se abría frente a ti. La luz frágil, ese débil rayo que atravesaba la bóveda grisácea, parecía depositarse con una timidez casi reverente sobre el objeto metálico que segundos atrás habías descubierto. Intentaste comprender ese vestigio dejado a medio enterrar, ese refractar apagado que no aportaba respuestas, solo preguntas de un pasado olvidado que se resistía a desaparecer completamente. Un silencio impenetrable volvió a caer, y tus sentidos se tensaron en esa oscuridad cargada, esperando algún movimiento, alguna señal que se resistía a revelarse. El aire estaba cargado, el olor a sal y madera, mezclado con un aroma nuevo, indefinido, como si el mismo bosque mutara a tu alrededor, consciente de que algo distinto había comenzado a suceder y que la espera terminaba. El suelo bajo tus manos, húmedo y frío, parecía vibrar apenas, resonando con una frecuencia distante que calaba tus huesos con un leve escalofrío. El murmullo del riachuelo cercana se tornó en un latido pausado, transformando esa quietud en un pulso rítmico que te envolvía. Avanzaste con cautela hacia esa fuente de agua oscura, encontrando en ella un espejo turbio e inquieto que reflejaba la bruma y los días que se repetían sin final. Tu mano se sumergió despacio en el líquido frío, sintiendo ese choque de temperaturas que perturbaba la monotonía física y mental del instante suspendido. Cerraste los ojos y dejaste fluir ese contacto, como si en el agua se pudiera encontrar no solo alivio, sino un fragmento de vida que el resto del mundo te había negado. De repente, una sombra se movió con un desplazamiento entrecortado tras los árboles más densos. No era la sombra definida de un ser, sino un fragmento inconstante, un reflejo difuso que parecía fluctuar entre la realidad
y el recuerdo. Tus ojos se entreabrieron con lentitud, siguiendo ese tenue espectro con una mezcla de temor puro y la resignación de quien ha aprendido a caminar con cautela en un terreno incierto y cambiante. El corazón, que había aprendido a latir con la lentitud de las mareas, se aceleró levemente, como si reconociera la presencia de algo que nunca supiste nombrar, pero que siempre habitó tus pensamientos dormidos. Respiraste con profundidad, sintiendo el volumen de ese aire pesado colapsar en tus pulmones y volverse un enemigo dulce que te invitaba a permanecer y observar. Retrocediste unos pasos casi en cámara lenta, sintiendo el crujido familiar de las hojas bajo tus pies. El viento volvió entonces con un suspiro más vivo, levantando polvo liviano y hojas secas que flotaban en un baile lento y desordenado. La penumbra balanceaba ese juego de luces y sombras, cargando el ambiente de un misterio que parecía querer ser descubierto sin prisas, con la solemnidad que impone lo eterno. Llegaste a un emplazamiento donde la tierra se hundía apenas, una imperfección en el suelo cubierta de musgo brillante y húmedo. Te arrodillaste con delicadeza, deslizando las palmas contra la humedad cálida que se adhería a tus dedos, sintiendo un leve estremecimiento recorrer tu cuerpo. Un pulso secreto, una vibración oculta, provenía de lo profundo, resonando como una nota grave que tamborileaba bajo la corteza y el musgo. El sonido era tan tenue que casi dudaste de él, pero tu cuerpo lo reconoció sin cuestionar. El aire se impregnó con un aroma nuevo, mezclado con la frescura terrosa de hojas en descomposición. Un olor que llevaba implícita la promesa de cambio, la confirmación que la espera al fin tocaba su fin. Te sentaste lentamente sobre una roca cercana, dejando que el agotamiento se hiciera cuerpo de pensamiento. La humedad abrazaba tu piel, fresca y persistente, en la superficie del riachuelo. Los reflejos se fragmentaban en 1000 pedazos, como si la realidad también se estuviera deshaciendo lentamente. El murmullo persistente ascendió de intensidad, transformándose en una melodía antigua, rota pero persistente, firme pero esquiva. Miraste hacia la espesura, y en ese instante exacto, una brisa helada recorrió la nuca, levantando uno a uno los cabellos de tu piel, infundiéndote el fuego frío de un aviso que resonaba más allá de toda lógica. El susurro que siempre estuvo, ahora se volvió voz, y la sombra que había sido apenas una insinuación, se tornó sólida por un momento, resistiendo el disolverse en la penumbra. Comprendiste sin palabras que lo desconocido que habías temido desde el principio estaba a punto de revelarse, y que tus pasos, hasta ahora inciertos y cautelosos, estaban por entrar en un territorio del que quizá no hubiera regreso. Y entonces, justo cuando la sombra parecía extenderse más allá de la línea que el tiempo había trazado para ti, una flor marchita cayó al suelo, silenciosa, como un latido final antes del inevitable despertar. La flor marchita, que cayó silenciosa a tus pies, parecía absorber la tensión que se había acumulado, pero el gesto no alivió el peso que se extendía en el aire. Permanecías, sentado en la fría roca, sintiendo cómo cada fibra de tu cuerpo obedecía al ritmo pausado de la isla, como si avanzar fuera rendirse a un proceso que te consumía lento, apenas perceptible, sin salida ni descanso.
El murmullo antiguo se había detenido, dejando tras de sí un eco tan tenue que parecía más un suspiro olvidado que cualquier presencia tangible. Sin embargo, algo en ese silencio era más profundo que la nada. Era un vacío que pesaba, una espera que se cargaba de significado en la penumbra húmeda que te envolvía con su abrazo persistente. Cerraste los ojos por un momento, buscando el refugio que la oscuridad interior podía ofrecerte antes de continuar. Sentiste la humedad adherirse a tu piel, corrientes lentas que recorrían tu espalda y brasas apagadas escondidas en tus músculos. Al abrirlos, la arboleda seguía allí, imponente y remota, como un guardián intangible que retenía un secreto entre sus sombras impenetrables. Te levantaste despacio, dejando que cada movimiento fuese medido, como si al romper la quietud pudieras desatar esa cadena invisible que te mantenía en el limbo de la espera. El suelo blando cedía bajo tus pasos lentos, y el fuerte aroma a tierra húmeda y madera podrida te acompañaba en cada inhalación. Avanzaste hacia el interior de aquel oscuro refugio arbóreo, donde la luz se diluía en capas de neblina grasa y opaca. El tronco hueco que habías tocado antes permanecía allí, extendiendo sus heridas abiertas hacia un cielo distante que no ofrecía calor ni esperanza. La corteza antigua crujía bajo el roce de tus dedos, sus fricciones dormidas despertando ecos de tiempos alejados. Te sentaste al pie del árbol, permitiendo que la rigidez de la roca y la humedad se fundieran en el cansancio que lentamente se adueñaba de ti. Un olor más fuerte cortó entonces el sabor salado del aire. Un aroma terroso y profundo que evocaba raíces desenterradas y hojas frescas, como si la vida insistiera en brotar en medio del abandono. Con la respiración alzada y el pecho pesado, fuiste consciente de un leve movimiento en la masa oscura a tu derecha. Una perturbación mínima que parecía oscilar entre la realidad y un misterio secreto que te llamaba sin voz. Tus dedos se aferraron con inseguridad a la corteza rugosa, notando la textura punzante, como si el árbol fuera a susurrar en cualquier instante su historia oculta. Lentamente giraste la cabeza, tratando de perforar la sombra densa para encontrar algo más que sombras. La luz tamizada revelaba poco, pero una silueta que tu mente no pudo definir claramente apareció y desapareció entre las hojas. El corazón palpitó con una fuerza contenida, enviando ondas de calor inusitadas a un cuerpo acostumbrado al frío implacable. Respiraste profundo, dejando que el aire pesado refrescara la garganta reseca, mientras un temblor sutil recorrió tus brazos y piernas, como un llamado silencioso que exigía atención. Te incorporaste, dando pasos minúsculos hacia la espesura, permitiendo que el crujido amortiguado de las hojas muertas acompañara tu avance sin romper la frágil armonía del escenario. El riachuelo que habías visitado antes reapareció delante de ti. Sus aguas oscuras corrían con una cadencia lenta y firme, reflejando el cielo marchito y la silueta borrosa de la selva. La superficie quebrada por las hojas suspendidas en su fugaz viaje parecía una ventana a un mundo tan quieto como el que habitabas. Sumergiste la mano despacio, dejando que la frescura penetrara lentamente en tu ser, un contraste afilado contra el aire espeso y pegajoso que te envolvía. Al levantar los ojos, un destello metálico apareció junto a la orilla, un fragmento oxidado que parecía desafiar el paso del tiempo con su brillo apagado.
Lo recogiste con dedos temblorosos, sintiendo el frío persistente del metal y el peso mudo de historias enterradas en ese pequeño trozo de historia. Tu intuición susurraba que aquel objeto era una pieza importante, un eco olvidado que conectaba el presente con un pasado que la isla no quería soltar. El silencio regresó pacienteso, desenredando el rumor constante de tus pensamientos, con su tristeza calma y su peso tibio. Volviste a caminar entre los árboles, que ahora parecían menos hostiles, como si reconocieran tu presencia y te permitieran un momento para respirar el aire viciado y fragante, donde se mezclaban el musgo y la tierra. Gotas de rocío caían lentamente, marcando la lenta marcha de las horas en un tiempo estirado, distante de cualquier urgencia. Al llegar a otro claro pequeño, encontraste una roca lisa y fría que invitaba de nuevo al descanso. Te sentaste, permitiendo que el cansancio profundamente arraigado se deslizara hasta los huesos. La humedad pegajosa recorría los pliegues de tu ropa y la piel expuesta, integrándose a tu cuerpo y mente, mezclando realidad y recuerdo. El murmullo volvió a elevarse, ahora como una melodía antigua y distante que llenaba el aire con sus notas quebradas y rítmicas, una síncopa de secretos antiguos y promesas sin nombre. De repente, un viento gélido recorrió tu nuca, haciendo que la piel se erizara, mientras la sombra que observabas parecía fortalecerse por un instante, volviéndose casi tangible. Miraste fijo hacia esa presencia incierta y comprendiste que algo estaba a punto de cambiar, que la isla, con todo su abandono y misterio, comenzaba a revelar partes ocultas de su naturaleza profunda. Una trama que hasta ahora parecía solo un murmullo en el viento. Justo antes de que pudieras reaccionar, un leve temblor sacudió la tierra bajo la roca donde te apoyabas. Una vibración que ascendió por tus manos y cuerpo, despertando un eco latente en tus sentidos. El murmullo se volvió más claro, más insistente, como la llamada apacible pero firme de un secreto largamente guardado. Y entonces, tras un lento parpadeo, el bosque pareció suspirar, dejando espacio para que aquella sombra, que siempre había vivido a un susurro de distancia, emergiera en toda su tangible incertidumbre, marcando el límite preciso entre lo conocido y lo que apenas comienza a revelarse. Te incorporas con lentitud, sintiendo el sutil temblor de tus músculos, mientras el cuerpo se adapta a la falta de reposo. La humedad persiste, pegando su capa fría sobre la piel, mezclándose con la sal que la noche dejó en tu rostro. Tus ojos se posan nuevamente en el gris del cielo que parece pesar sobre la isla. Pero hay algo diferente. El viento se ha detenido casi por completo y la quietud es más densa, más capaz de arrastrar el tiempo hacia un intervalo que no parece disiparse. Tus pies descalzos hundidos en la tierra blanda comienzan a moverse con un cuidado extremo, como si cada paso fuera un compromiso al que debes responder con precisión. La hojarasca bajo tus pisadas cruje con suavidad y se desplaza lentamente, anunciando tu presencia sin perturbar ninguna sombra ni susurro oculto. El aire frío te oprime el pecho, pero te obligas a mantener la calma, a no acelerar el ritmo. El mundo a tu alrededor está suspendido en una lentitud casi ritual. Avanzas hacia el centro del claro, el espacio que empieza a esconder secretos que las luces pálidas apenas alcanzan a tocar. Tus dedos rozan los troncos de los árboles cercanos,
experimentando la aspereza seca de la corteza, fracturada en pequeños surcos que parecen mapas de tiempos olvidados. La humedad se condensa en las grietas y un olor terroso te envuelve, mezclado con la fragancia amarga de musgo y tierra mojada. Cada inhalación es una entrega al silencio. De repente, un sonido apenas audible, un susurro como de hojas moviéndose en cámara lenta, asciende por el aire. No proviene del viento, que permanece inmóvil, sino de la misma tierra. Tus pasos se detienen, tus sentidos se tensan de un modo antiguo, como si cada fibra de tu cuerpo esperará la revelación de un secreto largamente oculto. Miras hacia la oscuridad que se abre entre los árboles, donde la sombra parece agitarse con vida propia, ondulando y estirándose más allá de la lógica. El rocío cae con suave insistencia, sus gotas lentas haciendo un murmullo espaciado sobre las hojas, y el suelo, un ritmo que acompasa tu respiración y acelera la percepción del entorno. Sientes la textura fría del musgo bajo tus palmas cuando te detienes a tocar un tronco caído, permitiendo que el frío viaje lentamente hasta el hueso y despierte en ti una alerta silenciosa. Por un instante, las imágenes se fragmentan ante tus ojos. Un aire más denso, un perfume nuevo, el leve movimiento de una rama que no debería moverse. Sigues avanzando con cautela, cada paso una ceremonia de tacto y escucha. El riachuelo cercano se convierte en un eco constante, su murmullo apagado, una presencia segura entre tanta incertidumbre. Sumerges las manos en el agua oscura, notando el choque frío contra la tibieza que todavía conserva tu cuerpo. El contacto te hace bajar un poco la guardia, recordándote la vida oculta en estos detalles pequeños. Y por un momento, una calma tenue se desliza entre las sombras de tus pensamientos. Pero esa quietud es solo un preludio. Tus ojos captan de nuevo la sombra, ahora más cercana, un reflejo fugaz que se disuelve antes de que puedas examinarlo por completo. El corazón te aprieta la costilla con un ritmo incipiente. El misterio de la isla se enrosca a tu alrededor como una serpiente lenta pero firme. Sabes que no estás solo, aunque apenas percibas la fuente de esa compañía muda. El suelo tiembla sutilmente bajo tus pies, una vibración leve que se propaga hacia el interior de tus manos y se extiende como un llamado ancestral. Te arrodillas lentamente sobre la tierra oscura, con las palmas apoyadas firmes en el suelo frío y húmedo. Sientes el latido constante de esa pulsación, un eco invisible que parece susurrarte un nombre antiguo y secreto. La humedad se adhiere a tu piel y un olor a raíces frescas se mezcla con la sal persistente del mar distante. El viento regresa con un suspiro suave, levantando hojas secas que giran lentamente en el aire, como insistiendo en un cambio que la isla misma parece anunciar. La presión en tu pecho se aligera un instante, mientras una mancha de luz grisácea logra atravesar la bóveda opaca del follaje, posándose sobre un terreno que antes estuvo oculto. Te incorporas despacio, tomando conciencia de cada movimiento, de cada sonido y sensación. Sigues el rastro de esa revelación hasta llegar a un pequeño montículo cubierto de musgo denso y hojas caídas. Tus dedos se deslizan por su superficie, descubriendo la forma antigua de una piedra labrada, medio enterrada, que parece contar historias silenciosas bajo su piel desgastada. La textura fría del material
te evoca un recuerdo distante, una conexión con un tiempo donde las cosas tenían significado y propósito. Mientras tus manos recorren esa superficie, un eco bajo y resonante comienza a crecer en el aire, una vibración que se mezcla con el murmullo del agua y el crujido lejano de ramas movidas por un viento invisible. El secreto se vuelve más tangible y una sombra sólida y oscura se despliega frente a ti, adquiriendo contornos que la mente quiere resistir, pero que el cuerpo no puede negar. Respiras lento, sintiendo cada inspiración, como un hilo que te ancla a este momento que se expande entre la espera y la revelación. La sombra parece un cuerpo, o quizás solo un sueño que la isla ha tejido, pero su presencia te llama con una urgencia muda que atraviesa la niebla del cansancio. Quieres avanzar, acercarte, tocar ese misterio que está a punto de romper la monotonía que te consume. Y justo cuando das un paso, una flor marchita cae, suspendida en el aire, deslizándose con lentitud imposible hasta posarse en el suelo entre tus pies. El gesto rompe el hechizo momentáneamente, pero no disuelve la tensión que retorna como un aliento profundo y decidido. Sabes que lo que viste no es solo un espejismo, es la frontera invisible que separa la isla conocida de la sombra creciente y que está a punto de traspasarla. Miras hacia él, punto exacto, donde la figura se desvaneció, y un frío se extiende desde la nuca hasta el corazón. La espera termina aquí, y aunque la neblina siga cubriendo todo, algo ha despertado para nunca más cerrar los ojos. La isla te observa, y esta vez no está dispuesta a guardar silencio. Te incorporas con lentitud, el cuerpo resistiendo el movimiento en ese instante suspendido, donde el aire parece haberse densificado aún más. La humedad se pega a tu piel, casi una segunda capa que pesa sobre tus músculos fatigados. Al abrir los ojos, el gris persistente del cielo continúa dominando la escena, pero ahora notas una quietud nueva, más intensa, que se asienta en el ambiente como un suspiro contenido. El silencio ya no es solo ausencia de sonido, es un espacio vivo, tenso y expectante. Tus pies hundidos en el suelo blando se mueven con cautela, cada paso cuidadoso como un pacto con la isla que te reclama sin palabras. La hojarasca seca cruje suavemente bajo tu peso, desprendiendo aromas viejos de tierra mojada y hojas marchitas. La textura áspera de la corteza de los árboles cercanos se impone bajo tus dedos temblorosos, cada surco como una rima muda de una historia que apenas comienza a revelarse. Hay un frío sutil que se cuela por el brazo, un frío que no solo es físico, sino que invita a una quietud profunda, a un recogimiento que se aferra a ti con manos invisibles. El riachuelo murmura cerca, su sonido apagado es la única melodía que se despliega en esa orquesta suspendida. Te detienes un momento para sentir como el agua, oscura y fría, acaricia los bordes de tus manos, cada gota un contraste firme contra la tibieza persistente de tu cuerpo. Cierras los ojos, dejándote arrullar por ese contacto breve y constante, como si la corriente pudiera arrastrar contigo un pedazo de esa carga lenta que pesa sobre tus hombros. Abres los párpados para descubrir una sombra que hasta ahora no habías notado, una figura borrosa que se desliza entre los troncos densos,
como un reflejo incompleto atrapado entre lo real y lo imaginado. Tu corazón percibe ese movimiento, lento y vacilante, y a pesar del cansancio que te embarga, despierta una alerta silenciosa, una tensión que se cuela en las venas con suavidad insistente. Tus pasos retroceden un par de minutos, cada movimiento cuidado para no perturbar ese silencio que parece proteger el misterio. La brisa vuelve a estremecer las ramas, levantando hojas que giran en un lento remolino de tonos ocres y grises. La humedad que nunca abandona tu piel es ahora un abrazo más frío, un tacto persistente que parece entrelazarse con el mismo pulso de la isla. Te permites inhalar profundamente, llenando tus pulmones con la mezcla de aromas a sal, tierra y madera podrida, un perfume amargo y antiguo que impregnará tus recuerdos de este instante indeleble. Avanzas de nuevo, cada paso medido, casi ceremonioso, acercándote al centro de ese claro donde la madera caída forma un asiento natural. Te sientas lentamente, sintiendo el frío de la piedra y la humedad filtrarse por la ropa, envolviéndote en una capa de quietud que se mezcla con el cansancio acumulado. El rumor del riachuelo y el susurro del viento forman una sinfonía tenue, intercalando silencios largos que parecen alargar el tiempo y profundizar la sensación de aislamiento. La mirada se clava en un fragmento metálico semienterrado cerca de tus pies, un destello opaco que refleja el gris melancólico del cielo. Lo recoges con dedos temblorosos, el metal frío transmitiendo una energía ajena, un vínculo palpable con historias olvidadas. Ese teso mudo tan extraño en el entorno deja caer sobre ti una capa nueva de significado, una certeza vaga que algo en la isla está por cambiar, que el silencio ha sido solo la antesala de un acontecimiento mayor. Regresas el objeto lentamente al suelo, y el aire responde con un gesto apenas perceptible, un ondular suave que se extiende entre las hojas caídas. Te levantas y avanzas hacia la masa arbórea que desde hace horas te observa con su mudez eterna. La sombra que antes vislumbraste vuelve a aparecer, ahora más definida, aunque siempre esquiva, como un sueño que se resiste a tomar forma completa. Tu piel eriza ante esa presencia. No hay miedo, solo un reconocimiento visceral y antiguo, como si la isla te estuviera tendiendo la mano para guiarte hacia lo desconocido. El murmullo del viento cambia, adquiriendo un ritmo pausado que se sincroniza con la vibración sutil bajo tus pies. Una emoción lenta crece en tu pecho, una mezcla de anticipación y reverencia que no se atreve a romper la armonía de la espera. Entre las ramas, un haz de luz quebrada se cuela, trasladando un poco de calidez al frío que impera en la escena. Ese destello es un respiro breve, un instante de oro que ilumina frágilmente el contorno de un objeto antiguo y cubierto de musgo. Te agachas para tocar esa forma que parece ser la llave de una historia que el tiempo ha guardado celosamente. La textura fría y áspera llena tus sentidos, tocando viejas memorias dormidas. En tu piel, mientras exploras con cuidado, una vibración baja crece en el aire, una melodía incompleta pero persistente, que parece emerger desde las entrañas mismas de la isla. El latido en el suelo se vuelve más claro, más firme, una llamada que se expande por todo tu cuerpo. Sientes cómo todo tu ser se concentra en ese presente frágil, en esa frontera que separa lo conocido
de lo que apenas comienza a manifestarse. La sombra, antes un suspiro visual, ahora se mueve con un peso tangible, recorriendo los límites de tu visión con una certeza que sobresale de la penumbra. Respiras profundamente, aferrándote a ese hilo invisible que te conecta con la isla cada vez más, con la promesa contenida en la quietud. Y cuando una flor seca, arrastrada por una brisa casi imperceptible, desciende lentamente ante ti, el tiempo parece detenerse. Una vez más, la caída es tan lenta que cada instante se dilata, como si quisieras capturar ese momento antes de cruzar el umbral invisible. Con la flor marchita a tus pies, la sombra da un paso más allá de la oscuridad esperada y el mundo gira imperceptiblemente, anunciando que la espera termina y el verdadero secreto de la isla está a punto de revelarse. Su caída lenta y silenciosa, como un suspiro final antes del cambio inevitable. La sombra que había danzado al borde de tu visión se disolvió con la misma delicadeza, dejando en el aire una quietud distinta, menos opresiva y más abierta a la promesa. El cielo gris seguía cubriendo la isla con su manto plomizo, pero algo en el ambiente había cambiado, un sutil equilibrio que invitaba a la calma en lugar de la inquietud. La humedad, antes densa y pegajosa, ahora parecía transportarte con una ligereza casi balsámica, acariciando la piel con un tacto fresco, lejos del peso opresivo que habías cargado tanto tiempo. Respiraste hondo, dejando que el aire impregnado del aroma terroso de musgo y madera vieja llenara tus pulmones con una suavidad nueva. El murmullo lejano del riachuelo, constante compañero de tus días repetidos, se había convertido en una melodía tranquila que armonizaba con los latidos sosegados de tu corazón. Por primera vez, la isla no parecía un lugar de encierro, sino un refugio que ofrecía su abrazo frío con un cierto entendimiento ancestral. Te levantaste despacio, sintiendo cómo cada movimiento era un acto consciente de aceptación y liberación. El suelo blando cedía bajo tus pies con el mismo crujido amortiguado de siempre. Pero ahora ese sonido parecía contar una historia distinta, la de un paso renacido que se aleja de la sombra para encontrar un suelo firme en la incertidumbre. Volviste la vista hacia el tronco hueco, donde antes habías sentido la invitación muda a explorar lo oculto. En esa cavidad oscura y silenciosa, la humedad brillante jugaba con la luz fragmentada que se colaba entre las ramas. Al tocarlo de nuevo, la corteza áspera no era más un recordatorio de abandono, sino el lienzo que llevaba las marcas del tiempo y la memoria, un testimonio silencioso de todas las historias dejadas y por contar. Siguiendo el rastro que la corriente del riachuelo marcaba, caminaste hacia la orilla, donde el agua oscura reflejaba la lenta transformación que ocurría dentro de ti. Sumergiste la mano en ese líquido frío, y el choque de temperatura despertó un estremecimiento que parecía disipar siglos de soledad contenida. El reflejo quebrado en la superficie reverberó con la imagen de un horizonte que ya no estaba cerrado, sino abierto a nuevas posibilidades. Mientras tus dedos acariciaban la corriente, una brisa leve comenzó a agitar las hojas secas, desplazándolas en danzas circulares que narraban la vuelta de un ciclo, tan inevitable como el propio tiempo. Sentiste, sin necesidad de palabras, que la espera profunda, esa atmósfera suspendida que te había mantenido prisionero, se rendía ante la calma que finalmente se abría paso. De a poco, la niebla que cubría la isla comenzó a dispersarse, diluyéndose como un velo que se levanta anunciando el amanecer.
un rayo de luz pálida se filtró entre las ramas altas y posándose sobre la flor marchita a tus pies, iluminó su forma seca con una ternura frágil, como señalando que todo ciclo tiene su cierre, pero también su renacimiento. La sombra que antes habías percibido, esa presencia incierta que te había acompañado en la penumbre, parecía desvanecerse en el aliento fresco del viento. Pero no era una desaparición definitiva, más bien una transformación sutil. Era como si la isla te legara una parte de sí misma, ese rincón secreto de vida escondido en el espectro entre la memoria y el olvido. Fundiste tu mirada con la espesura alrededor y por un instante sentiste que la isla también te observaba, no como un enemigo ni como una prisión, sino con la pacífica indiferencia de quien ha esperado pacientemente que el tiempo otorgue su verdad. Y en esa mirada, que cruzaba la distancia opaca de hojas y musgo, encontraste un eco de tu propia alma, cansada pero intacta, resentida pero lista para soltar. Con un suspiro lento, dejaste caer la flor marchita al suelo, dándola por concluida con respeto. Cada pétalo arrugado parecía portar el peso de tu historia, el eco de los días y noches que tejieron esa espera sin fin. Y aunque el momento era de despedida, también era de bienvenida. Un abrir de puertas invisibles hacia un futuro al que por fin podías caminar sin miedo. Sentado nuevamente en la roca fría, miraste cómo el sol, tímido y perezoso, comenzaba a teñir el cielo con un leve toque de naranja y rosa, caricias de color que prometían que el día, por mucho que hubiese parecido eterno, siempre tiene un final, y después de él, otro comienzo. El murmullo del agua, el susurro del viento y la textura húmeda de la tierra debajo de ti formaron una sinfonía sutil y consoladora, un canto de cierre que logró que incluso la isla pareciera exhalar un último latido calmado. Así, en esa pausa entre lo pasado y lo que vendrá, te permitiste cerrar los ojos, entregarte a la paz que florecía desde el interior y dejar que el silencio envolviera cada pensamiento con su manto fragante y tibio. La espera había llegado a su fin. El secreto se había revelado no con estrépito, sino en una danza silenciosa de aceptación y serena continuidad. Mientras te adormecías, la isla te abrazó con la quietud profunda de quien sabe que cada historia, por más lenta y gris que sea la bruma que la cubre, tiene su momento para aflorar y descansar. Y en esa rendición dulce y sin prisa, el mundo pareció inclinarse para que pudieras al fin abandonar el ruido, allá donde el sueño y la historia se encuentran en un abrazo eterno.